nyei mienh muoz daaih aengx duqv buangh loh. Yie mbuo zoux ziangx leiz-baaix liuz aqv. Ninh mbuo aqc hnoi wuov mborqv ngongh wuov, zoux ziangx lai daaih nor mbenc hnaangx. Ih hnoi se hnangv yie gorngv wuov jiex Yesu pa'nangh zipv mienh muoz-doic. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh mienh muoz-doic fongc horc ngongh daaih bun. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fongc horc nyei mienh oc. Meih mbuo fongc horc 100 daaih, tov Tin-Hungh ceix cin-cin waanc-waanc nyei bun meih mbuo. Ih zanc aqv, ninh mbuo daaih dorng mbenc hnaangx, mienh muoz-doic. Mbenc hnaangx daaih nyanc mangc gaax ninh mbuo jienv maengx baeng dieh. Caux jienv mingh mangc gaax oc, mienh muoz-doic, mangc gaax ninh mbuo baeng dieh. Mbenc hnaangx ih zanc naaiv. Daaih dorng baeng dieh, mienh muoz-doic. Daaih dorng baeng dieh naaiv. Daaih dorng baeng dieh daaih aav dangh mbenc hnaangx. Naaiv caux jienv mingh mangc gaax, naaiv muoz-doic, yie zoux ziangx leiz-baaix liuz mienh naaiv, naaiv daaih dorng zorngh mbenc, mbenc dieh la'haaix baeng dieh. Naaiv gu'nyuoz nor, mbenc ziangx dieh liuz, yie daaih dangh aqv, zoux duqv daaih, mienh muoz-doic caux jienv mingh mangc gaax dangh naaiv oc. Naaiv nzunc naaiv ninh mbuo mbenc bieqc loh, mienh muoz-doic. Namx deix naaiv mbuo hnangv nor an, daaih dorng wuov mienh bieqc. Namx hnangv nor an, laengz zingh Tin-Hungh aqv, biouv. Deix naaiv deix biouv gaax. Nzueic gorngv guax. Deix naaiv ndau wuov. Deix naaiv. Naaiv orv, deix naaiv zoux sen. Deix naaiv wuov orv naaiv. Orv. Yietc caeng yietc nyungc mueiz. Yietc caeng yietc norm a'leiz yietc nyungc mueiz, nyungc caeng naaiv mbiaec, mbiaec caux jai, nzauh suiv. Naaiv mienh muoz-doic, yie mbuo daaih dorng mbenc daaih maaih deix se gaengh dingh nyei. Ninh wuov mbenc jienv yiem naaiv naaiv. Caux jienv mingh hnaangx loh, mienh muoz-doic. Naaiv hietv biangh naaiv. Caux mingh hnaangx loh, mienh muoz-doic. Aav dangh, naaiv dangh ga'naaiv dorngh haaix nyungc daaih jaa fai? Laaix hnaangx gaengh nzoih, dangh mangc gaax ninh mbuo aengx daaih jaa fai? Mv baac maaih orv. Orv maaih nyei oc. Nyanc nyungc in caux jienv loh, nyanc nyungc in loh. In yaangh oc. Naaiv ninh mbuo mbaih jienv daaih zorqv ga'naaiv nyanc loh, maaih deix gaengh ka'ndau mv gaengh bieqc, bieqc gorngv gouv. Bieqc deix wuov nor. Lai naaiv, naaiv maaih hnaangx, hnaangx ziqv caux hnaangx zaang naaiv. Naaiv ninh ga'naaiv daaih. Ih zanc deix jangx jiez gorn hnangv, maaih deix se gaengh ka'ndau mv gaengh bieqc. Bieqc naaiv mbenc ziangx naaiv naaiv. Dangh naaiv zueiz buangv daaih naaiv. Mbenc deix maaih norm dieh, deix maaih norm. Diex mingh gaengh ka'ndau heuc ndau deix bieqc daaih. Heuc ka'ndau deix bieqc nyanc hnaangx loh. Zorqv lai zorqv hnaangx. Oix nyanc haaix nyungc zorqv haaix nyungc. Naaiv se jiex Yesu pa'nangh zipv oc, mienh muoz-doic. Caux mbuo nyanc hnaangx loh. Lai yaac nzueic gorngv. Hnaangx zaang, hnaangx zaang, hnaangx ziqv. Daaih dapv jienv loh. Dapv jienv jiex mingh nyanc naaiv oc. Naaiv ninh mbuo daaih naaiv mbaih jienv naaiv zorqv naaiv deix ganh ga'ndau. Mbungh nyanc loh. Mbungh nyanc loh, dangh yie maanc. Da'lov, da'lov nyanc hnaangx loh. Meiv Guoqv maaih zuangx duqv maaih in yaang aqv, mienh muoz-doic naaiv. Naaiv in yaang oc. Deix daaih zorqv, zorqv nyanc zorqv horqc wuov, mienh muoz-doic aac. Deix naaiv wuov, deix naaiv wuov zorpc jienv hieh lai. Aengx maaih deix lai. Deix naaiv bouh jienv daaih naaiv. Lai camv gau. Daaih caux ndaangc div waan naaiv nitv deix doic fai naaiv. Ok, mv nzunc naaiv zeix lo, muoz-doic nzoih mbuo naaiv daaih nzunc naaiv. Dorng dorng zorqv, mienh muoz-doic. Dorng dorng zorqv lai, zorqv orv zorqv miev nyanc. Ngongh jiex, ngongh jiex. Maaih ziex nyungc nyei, mienh muoz-doic mangc gaax naaiv. Deix naaiv nzueic gaax naaiv, kuh mangc gaax deix naaiv. Da'o, nyanc hnaangx oc, nyanc hnaangx oc, guv deix daaih oc. Zorqv nyanc zorqv hopv. Zorqv daaih zueiz nzengc naaiv nyanc loh, mienh muoz-doic naaiv. Daaih maaih hnaangx zaang, maaih hnaangx, maaih biouv. Da'o, nyanc hnaangx loh. Bung deix yiem mv bung. Nyanc ziangx aqv. Bung nyanc loh, kuv nyei orqc. Naaiv mv bung zueiz jienv naaiv. Dorng wuov, maaih deix cingx gaengh daaih. Zueiz nzangc guanh guanh nyei nyanc loh, mienh muoz-doic. Nyanc hnaangx loh, nyanc hnaangx loh. Naaiv mv deix se dorng dorng daaih zorqv naaiv. Maaih deix zorqv daaih zueiz jienv nyanc aqv, maaih deix se dorng dorng daaih zorqv. Sou jienv nyanc yaac maaih, zueiz jienv nyanc yaac maaih, mienh muoz-doic. Maaih deix daaih ndamv aqv, maaih deix aengx dangh gaax taux yaac maaih. Maaih deix taux daaih ndamv jienv lai aqv. Mangc gaax naaiv. Mangc daaih daaih kuv nyei, mienh muoz-doic. Lai camv gau. Kuv youz huonh huonh nyei naaiv, jorm jorm deix deiv naaiv. Kuv nyei, kuv nyei lorqc. Mangc daaih. Gu'lanc hnangv orqc. Ninh daaih gu'lanc hnangv nor. Lanc dien hnangv nor. Da'loh mienh muoz-doic zorqv lai nyanc loh. Da'loh. Mangc gaax. Gaax yie nyanc hnyouv. Jiex zorqv deix dien naaiv muoz-doic naaiv. Nyanc mbuo naaiv hnangv. Aengx ndamv deix dien nyungc. Camv nyungc haic naaiv. Zorqv dien nyungc. Haiz taux naaiv mv deix caux wuov fih hnangv fai mv fih hnangv? Fih hnangv nyei oc. Hnangv nor zorqv deix dien naaiv. Zorqv dien naaiv. Ok. Dangh buangh huaav dieh, mienh muoz-doic, ndamv naaiv lai oc, dangh buangh mbuo huaav dieh. Da'loh nyanc loh, mienh muoz-doic. Nyanc hnaangx loh. Longc zoux. Naaiv ngongh nyei, ngongh mbuoqc oc. Maaih mueiz hov. Zaang. Ziangh jaax gorngv gouv. Yie oix nor. Yie oix nor. Zien yie maaih naaic naaiv, yie sortv maiv nyanc mv bieqc naaiv guaih hnangv. Dongh mv nyungc naaiv yie oix. Mv nangc im oc, im daaih naaiv gauh oc. Hnangv naaiv oc. A'hnoi meih gorx bun yie, bun gau yie, aav dangh mbuo longc naaiv zoux bun mbuo. Nyei hnaangx zaang, kuv gau mv baac. Mv hiuv buangv nzengc lorqc, mienh muoz-doic, ndiev bung yaac buangv nzengc lorqc. Mingh taux ziux bun mbuo mangc aqv, yie mbuo yiem jiex norm dieh aqv. Fin-saeng mbuo maengx wuov. O, fin-saeng naaic liemh biouv yaac maaih, orv yaac maaih. Naaiv maaih gaax. Gaax. Zangc duqv nzaeng aqv. O, mienh muoz-doic, ceix mbuo nyanc hnaangx loh. Ceix mbuo nyanc hnaangx aqv. Ndiev ganh maaih norm dieh. Huaav gu'nyuoz maaih i qongx, huaav naaic mienh gu'nyuoz. Yie mbuo yiem jiex norm dieh. Huaav zuqc maaih mienh zorqv jienv lai-hnaangx daaih ziangx huaav wuov. Nyungc naaic wuov hieh lai mv zeiz. Bangc oc. Kuv nyei oc. Zingh Guonx Mbiaec. Zeiz aqv, Zingh Guonx Mbiaec naaic mbuo mienh waac. Yie maiv heuc Zingh Guonx Mbiaec. Zien-zien naaiv dongh mbuo ganh haih zuangx, mbuo maaih mbuox wuov oc. Dongh mbuo mv zeiz mbuo zuangx deix buonc naaic mbuo maiv mbuox heuc wuov. Norm naaic nyungc, la'jaaix. Mbuo mienh nyei waac heuc nyungc. Guoqv sen. Guoqv sen lai. Fai nor, naaiv heuc naaiv, ninh muoz-doic ganh mbuo heuc nyei. Janx nyei waac naaiv maaih lorqc, maaih mbuox lorqc. Maaih mbuox. Naaiv yie duqv i norm naaiv. Guoqv jienv oc, mienh muoz-doic naaiv. Maaih a'leiz haic oc. Dorh lai haaix jienv. Orv haaix jienv. Nyanc hopv jauv naaiv mienh muoz-doic yiem mienh eix oc. Oix nyanc haaix naaiv, oix nyanc haaix wuov. Lueic jienv sin mingh ziux ndiev bun mbuo mangc. Sic go nyei. Ndiev maaih mienh camv aqv. Bung wuov deix yaac zueiz nyanc. Njien naaiv yie mbuo maiv zuqc gorngv waac, yie mbuo wuov beqv haic. Yie mangc dingc nyanc hnangv, mv gorngv waac yie mbuo. Taux mbuo nyanc hnaangx, taux mbuo nyanc ngongh mienh muoz-doic. Haiz nor. O, maaih mbiauz-sui nyei niaa. Gaeqv haih gaeqv, zouv haih zouv. Naaiv daaih caux mbuo nyanc lorqc, mienh muoz-doic mangc gaax naaiv. Gaax mbaih dorngx huaav mingh wuov. Camv nyei naaiv. Yie mbuo ziux daaih meih mbuo duqv buatc hnangv, yaac mv duqv caux yie mbuo nyanc, mienh muoz-doic. Mv baac yie mbuo nyanc haiz kuv naaiv, yie mbuo mbuox mbuo. Mv kuv naaiv yie mbuo gorngv mv kuv. Gorngv kuv naaiv gorngv kuv hnangv. Haaix nyungc yaac maaih. Zouv daaih zouv kuv nyungc, mv kuv nyungc mv zouv naaiv. Orv yaac maaih, mbiaec yaac maaih. Maaih ziex nyungc nyei oc. Maaih ziex nyungc nyei. Haa? Lai-dorngc yaac maaih, lai-dorngc yaac maaih nor. Mangc gaax deix. Nyanc duqv jiex nyei fai? Kuv nyei yaac lorqc. Naaiv mienh muoz-doic ninh gorngv kuv nyei naaiv, dongh mbuo daaih jiex ndaangc oc. Tekv tekv naaiv mangc gaax naaiv. Daaih caux mbuo nyanc maah, mienh muoz-doic aac. Mangc gaax deix naaiv. Zueiz jienv naaiv nyanc loh, mienh muoz-doic. Haaix nor nyanc duqv jiex fai kuv nyei fai? Gorngv deix lai-hnaangx mangc gaax. Naaiv mbuo daaih zoux daaih nyanc orqc, daaih zuqc nyanc naaiv. Haiz kuv nyei fai daaih ngongh aqv. Mienh muoz-doic ninh mbuo gorngv kuv nyei nor oc. Oc, mienh, maiv mienh baac yie ganh nyanc. Ganh zoux ganh nyanc. Jai yaac maaih. Dieh nzunc guangc nyei gong daaih caux yie mbuo nziaauc, daaih buangh yie mbuo, yie mbuo oix buangh meih mbuo nyei. Mangc maanc mbuo nyanc naaiv, camv nyei. Nyanc mv nzengc, mienh muoz-doic mbuo yietc dauh dorh deix nzuonx. Yietc dauh dorh deix nzuonx naaiv, nyanc ziangx lai-hnaangx mi'aqv. Mienh muoz-doic, naaiv, dangh sie dieh.